Cześć, dzisiaj witam Was z wyjątkowego miejsca. Jesteśmy tak trochę pod wodą, ale nie do końca. Jesteśmy w miejscu, które kiedyś było kawiarnią. W Szczygłowicach, w dzielnicy, gdzie znajdziecie hałdę, która przykryła bloki. Niesamowite miejsce, kiedyś piękne, pełne kunsztu, klombów, kwiatów i właśnie takich pięknych lokali gastronomicznych, bo to nie był jedyny w okolicy, ale więcej powiem Wam za chwilę. Na ten moment bardzo chciałam podziękować JSW oraz panom z kółka wędkarskiego ze Szczygłowic, którzy byli tak mili i przybyli tutaj, aby w sobotę wpuścić nas do tego obiektu. Bardzo, bardzo dziękuję. Zanim przeniesiemy się do kawiarni Jaskinia w Szczygłowicach, chciałabym przedstawić Wam dobrodziejkę tego odcinka, czyli zegarkową pasjonatkę, dzięki której na moim nadgarstku znalazł się ten piękny czasomierz marki Festina. Tegoroczna jesień była wyjątkowo malownicza, zatem można było elegancko eksperymentować ze stylówką. Na tę wyprawę założyłam właśnie to cudo od zegarkowej pasjonatki, do profilu której link znajdziecie także w opisie tego filmu. Dziękuję. Wiecie co? Ustrój miłościwie panujący na terenie dzisiejszej Polski do 1989 roku był paskudny, ale zostawił po sobie bardzo ciekawą architekturę. To może kontrowersyjne stwierdzenie, ale spójrzcie tylko, to architektura często nierozumiana w czasach współczesnych, obarczona ładunkiem emocjonalnym związanym z goryczą wobec czasów PRL. Ale nadal jest ona świadectwem epoki, nurtów w sztuce i panującej wtedy estetyki. Moim zdaniem unikatowej i zasługującej na ocalenie. Źle urodzonym, jak nazwał reprezentantów architektury czasów PRL Philipp Springer, nie było i nie jest obecnie łatwo. Wiele z nich po prostu już nie istnieje. Dworzec Brutal w Katowicach? Ciach. Dawny Instytut przy ulicy Granicznej 32 w Katowicach? No też. Ośrodek Postępu Technicznego na styku Katowic, Chorzowa i Siemianowic Śląskich? Prawie go nie ma. A może obserwatorium na Śnieżce, które zdobi okładkę wspomnianej publikacji? No, stoi, ale wciąż bezproduktywnie. Niektórzy mówią, że te budynki są po prostu brzydkie i dlatego nie mają racji bytu. Ale piękno leży w oku obserwatora. Sama estetyka nie powinna decydować o istnieniu bądź obliteracji. Wiele osób razi estetyka baroku, czy zatem powinniśmy zacząć masowo burzyć kościoły, opactwa i pałace? Tym bardziej cieszy, że tak unikatowa konstrukcja jak podwodna kawiarnia Jaskinia w Knurowie Szczygłowicach przetrwała do dnia dzisiejszego. Już nie pełni dawnej funkcji. Dziś nie napijecie się tutaj kawy ani herbaty. Obiektem zajmuje się lokalne koło wędkarskie przy KWK Szczygłowice, przedstawicielom którego jeszcze raz serdecznie dziękujemy za oprowadzenie nas po jego terenie. Z tego miejsca kierujemy także serdeczne podziękowania dla zarządcy terenu, czyli JSW SA. W czasach, gdy pejzaż śląskich miast dominowały szyby kopalniane, hałdy i metaliczny szum przemysłu, w Szczygłowicach narodziło się coś kompletnie nieoczekiwanego, pasującego się w zasadzie w trend Space Age. Jaskinia, podwodna kawiarnia zanurzona w stawie przy nasypie kolejowym, była dowodem na to, że codzienność górniczego regionu potrafiła mieć zupełnie inne oblicze. Niewielka, okrągła sala poniżej poziomu wody pozwalała gościom wejść w świat podwodnego krajobrazu, który bardziej niż Śląsk przypominał fantazję z powieści Julesa Verne. Przez szybę witały ich ryby, nad głowami migotała powierzchnia wody, a całość dopełniały ceramiczne dekoracje, które po oświetleniu słońcem imitowały kolorystykę morskiej toni. Rozmach, z jakim powstała jaskinia, nie był przypadkiem. Ówczesny dyrektor kopalni Paweł Tkocz konsekwentnie dążył do tego, by Szczygłowice były czymś więcej niż robotniczym osiedlem wyrosłym w cieniu nowej kopalni. Obok mieszkań i szkoły powstał pełen uroku park, pawilony handlowe, klub młodzieżowy Neptun, a na stawie bajeczna kawiarnia, której nie powstydziłby się żaden kurort. Taras na nasypie mieścił kiedyś setki gości pod białymi parasolami, a sama jaskinia szybko stała się lokalną sensacją. Kelnerki wspominają tłumy w sobotnie popołudnia, śmiech młodzieży, koncerty orkiestry holowanej po wodzie niczym gondole oraz seanse kina plenerowego, które potrafiły ściągnąć pół miasta. Wielu mieszkańców nosi w sobie wspomnienie pierwszych randek,
rozmów przy deserach robionych na miejscu, czy momentu, kiedy z ciemności tunelu otwierał się widok na błękitne podwodne okna. Pomysł podwodnej restauracji wyprzedził światowe trendy o całe lata. Kiedy w prasie zagranicznej zaczęły się pojawiać informacje o podobnych konstrukcjach w Japonii, na Śląsku od dawna działał szczegłowicki Nautilus, zbudowany wysiłkiem kopalnianych fachowców. Dalsze losy jaskini to już opowieść o kruchości nawet tych najbardziej niezwykłych miejsc. Wraz ze zmianą kadry kierowniczej kopalni zaczęły pojawiać się problemy. Ciężkie pociągi sunące po nasypie spowodowały pęknięcia sklepienia tunelu. Woda w stawie opadła i odsłoniła konstrukcję, odbierając jej podwodny urok. Kawiarnia straciła dawny prestiż, potem koncesję, a w końcu sens istnienia. Taras opustoszał, wodotrysk zamilkł, a okna podwodnej sali porosły glonami. W tym samym czasie po drugiej stronie nasypu rozkwitał Neptun, klub osadzony na wodzie niczym domki na Bali. Ale i on z czasem podzielił los większości obiektów kultury w realiach gospodarczych końca PRL-u. Dziś dawna jaskinia jest cieniem swojej dawnej świetności. W górnej części ulokowano sympatycznie urządzoną rybaczówkę, a dolna służy jako magazyn. Ci, którzy pamiętają lata 60. i 70., mówią o smutku, gdy po latach wracają w to miejsce. Czasem słyszy się, że trzeba by drugiego takiego tkocza, bo może i nie da się już wskrzesić tamtej podwodnej kawiarni, a może się da, ale jej duch, pomysłowość, fantazja i wiara w to, że nawet na górniczym osiedlu można stworzyć coś niezwykłego, wciąż jest warta przypomnienia. Dziękujemy Wam bardzo, że jak zawsze byliście z nami. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie o łapce, o subiku, no i oczywiście o dzwoneczku. Możecie też zostać moim patronem i za wszelkie formy wsparcia tego kanału ogromnie dziękuję i do zaś. Pyrsk!